Ӕрыдоны хъӕппӕрисджын фӕсивӕд сфӕнд кодтой районы фӕлладуадзӕн парк сног кӕнын. Сарӕзтой йын проект ӕмӕ Машукы рамбылдтой грант. Ныр дысвӕлдӕхтӕй куыстытӕм бавнӕлдтой. Арӕзтадон проектӕн аргъ скодтой эксперттӕ дӕр. Цавӕр рӕсугъддзинӕдтӕй ӕлвасдзӕн йӕхиимӕ ног фӕлладуадзӕн бынат, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Чысыл Марк ӕххуыс кӕны йӕ фыдӕн, цыма йӕ ӕмбаргӕ кӕны, ам рӕхджы сабитӕн фӕлладуадзӕн бынат сараздзысты, уый. Ныртӕккӕ Ӕрыдоны цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Парк саразыны хъуыды йӕ цӕрджытӕм фӕзынд рагӕй. Ӕрыдоны адӕм бангом сты, проект сарӕзтой ӕмӕ Машукы грант рамбылдтой. Махӕн нӕ зӕрдӕйы уыди скӕнӕн ахӕм улӕфӕн бынат, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд кӕм ӕмбырд кӕной, сӕ рӕстӕг кӕм цӕуа, пайда, сӕ рӕстӕг пайдайӕн куы цӕуа, ахӕм бынат. Ӕмӕ сфӕнд кодтам иумӕйагӕй нӕ организациимӕ скӕнын ахӕм бынат. Хицауад нын радтой ацы зӕхх, загътой, бакусут ыл. Ам раздӕр уыд фӕскомцӕдисонты номыл фӕлладуадзӕн бынат. Рӕстӕгыл нӕ бацауӕрста ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыд. Ныр егъау фӕзуатыл фӕзындзӕн районы ӕппӕты стырдӕр парк. Фӕлладуадзӕн бынат бархионтӕ хӕмпӕлгӕрдӕгӕй ӕмӕ быронӕй ссыгъдӕг кодтой. Хъӕугӕ коммуникацитӕ та йӕм бауагъта бынӕттон администраци. Ӕрбацӕуынц бирӕтӕ ӕмӕ фӕкусынц, фӕфыдӕбон кӕнынц райсомӕй изӕрмӕ. Фӕлӕ, зӕгъын ӕй хъӕуы раст, къухтӕ нын нӕ фаг кӕны. Мӕ мӕ фӕндид зӕгъын, йӕ бон кӕмӕн у ӕрбацӕуын, мӕнӕ уӕлдай рӕстӕг кӕмӕн и, йӕ фӕскуыст уа, йӕ куысты разӕй. Алкӕмӕн дӕр зӕгъӕм, рацӕут мӕнӕн, фӕкӕсут уӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй тагъддӕр скӕнӕм мӕнӕ ацы хорздзинадмӕ, мӕнӕ ацы парк. Фӕзуат йӕхи айтыгъта иу гектарыл. Сӕйраг арӕзтадон куыстытыл уал балӕууыдысты. Архайынц дзы бархионтӕ. Уыдон сты алы организациты уӕнгтӕ ӕмӕ, куыдфӕндыйы цӕстӕй районы цардмӕ чи нӕ кӕсы, уыдон. Парчы уыдзӕн ӕхгӕд сценӕ ӕмӕ 100 бадӕн бынаты. Сценӕйы размӕ адӕмӕн кафынӕн фӕзуат. Ӕдӕппӕтӕй цыппар хайы. Спортӕй архайынмӕ, лекцитӕ ӕмӕ семинартӕ кӕсынӕн, стӕй сывӕллӕттӕн хъазынӕн сӕрмагонд фӕзтӕ. Парчы бӕстастӕу саив кӕндзысты фонтанӕй, рухсытӕ бауадздзысты ӕмӕ йӕ дидинджытӕй барӕсугъд кӕндзысты. Фӕззӕджы дзы ныссадздзысты 230 алыхуызон талайы. Фӕлладуадзӕн бынат районы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн хъуамӕ суа удӕнцойы хос. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.